Sepi gue yang di RPH itu. Iya, Mak. Bener nggak? Ini apaan ini anjing? Buset, jelas. Letong, banyak banget letong. Tapi tainya pulun-pulun ya, nggak ada yang nyencer. Coba kalau dipakai justru dulu. Stres ini. Makanya gue ribet ya. Tinggian dia. Lu bikin konten lu. Ini rokok ngapa? Tiga toko lagi mau puasa nih. Tahu mau Oji kali di rumahnya. Apa di sana noh? Lemari. Enak banget gitu di sini nih. Gua ini. Ya lu pengen kemana lu? Panasan. Dia ini.